Siangtho hong sim phot ning in ah, ka Lai Siangtho sim nading pen Joshua lian 1na a neu 1 panin a 9 zo hong sim ning in ah, Pasian kammal na din kawm un ah na na ngai un la. Topa nasem Moses a sih khit ciangin, Topa in Moses nasem Nun tapa Joshua kiangah, ka nasempa Moses si ta ahih ciangin, tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh in Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak ding gam sungah pai un. Moses tungah ka ciamsa bangin na khe in a totna mun khempeuh nang tungah ka hong pia hi. Sehnel gam ahi Lebanon gam panin gun lianpi Euphrates gam dongin nitumna lamah Mediterranean tuipi ahi zongin Hit mite leitang khempeuh nangma gam hi ding hi. Na nuntak sung khempeuh kuamah in nang hong khak zo lo ding a, Moses tawh ka om mah bangin nang tawh ka hong om ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate tunga ka ciamsa leitang na luahsak ding hi. Thahat in hang in, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuhpeuh ah hoihtakin lamzan theih nadingin tuate ngaihsun in. Ngaihsut in, nei in, khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh kei in. A sunga kigelh thute khempeuh tawh a kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na mavang ding a, na nasepna na tangtun ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei in, lungkia kei in, bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong omkhawm hi, a ci hi. Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. In, okay. In, tuni in ah, na tu vua le guai. Ko in, ko nupa kong tun ni un ah, siapa Reverend Pau Ci te nupa ahi zong, San ahi zong, Man ahi zong, hong muak in ah, bek loin tua panin ah kikhawl to in, a kal lakah hotel ah an nong puak hun uh tawh, nong pick up uh hiam, nong drop uh tawh, manlahna tuamtuam tampi om ahih manin ah, hong kem hong cingte khempeuh a kipan, hiah siate, khangno makai siate a diakdiak in ah, no gim le tawl a si hi in ah, ko hun zang ding hong pai ziau ka hih man un ah, hih bang hun pha hong pia bek loin, tua banga hong kem hong cingte khempeuh tungah lungdam ka nupa tang un ah le Dimnu naute nih, Jenny le Karen tang in ah lungdam kong ko hi. Pawlkhatte in ah, tua Dimnu naute nih pen banga Korea te khawng peuh na na sa uh in ah, amau Zomi, Zomi cik mahmahte hi ei guai. Ei lakah kihel mel lo ahih man un ah, amau siamna en i ngah khak leh ci in ah, amau a siamna bek uh hi loin nunglam pekin, ZCMF khawng ah zong mental issue pen pastor te in ah kigengen in bang lawh peuhmah ding hiam a kicih lai-in zong, a kingen khinsa hi in ah, a hiang hong kilem thei lo in ah tutung hong kihel thei uh ahih manin ah tua zong a gen pha, a gen kik hing. Tuni in ah ko khangno laka kihel dingin ah, ka kum uh zong banga khangno mel nawn lo ka hih man un ah, nidangin khangno lak nuamsa lua, khangno laka kihel peuhpeuh ciangin kikhangno, i lungsim zong khangno suah ahih manin ah, tua bang lakah tutung deihzah kong kihel theih lohna uh ciang a om hangin ah, ko mau nupa in tawlngakna hun bang pia bek loin, hun nuam tak khat ngah ka hih man un ah, ka lung uh dam mahmah hi cih zong hong gen nuam ing in ah, ko innkuan man hong lak nuam ing in, a pai theih khak leh, hih pen February 18th, 2024 a ka kizai uh hi in ah, hua lam pek panin Daniel le Rodi hi in, tua ciang ko nupa hi in, tu hiah a neu pen Toshi le Katie hi in ah, hua a tu khiuhkheuh pen ka nu Kiku hi in ah, hih pen tua kum 12 Pasian na ka sepna compound uh ci ni in ah, Council of Baptist Churches North East India kici tua phualpi tua sunga ka kizai uh hi. In ah tua 2000, hih pen ah 2024 ahih hangin, 2022 in ta naute in ah kum khat sungin ah mo nei, a nih uh a zi hong nei ahi ve uh a. Tua ahih manin ah 2022 pen ko mo tuk tun kum ci a ciamteh hi ung. Tua ahih man hih pen Rodi le Daniel hi in ah, amau Switzerland mah panin ah bang a, Switzerland panin ah France khawng ah pai zel, khual va zin ziauziau in ah, tua laka a zinna hong khak hi in, Topa Pasian in pha a sak leh Rodi pen in November ciangin ah ta nau hong nei ding hi ci in ah, tua zong lungdam, ka na lungdam kholh mahmah uh hi in ah, ama kiangah tanu ahih leh nang banga la siam ding, tapa ahih leh zong Pasian it ngiat ding, Rodi pa zong double PhD a la hi in ah, philosophy, PhD masa pen philosophy ah hi in ah, amah philosophy department ah, Patkai Christian College ah philosophy department ah head of department hi in ah, tua ahih lai in ah, tua the Confession of banga, Saint Augustine. Saint Augustine i a confession, Pasian a upna tua pulakna pen, tua siksana aman PhD a lak hi in ah, tua zawh ciangin pawlpi ngate tangthu, leadership tawh kisai sut in ah, Doctor of Ministry kum thum mah a sin ngiat hi. In tua Topa hehpihna hi. Hih pen tu tungah kong pai nuam nawn lo hi a leh. Ok. Hih pen tu tungah kong kizai uh hi in ah, Albuquerque ah Toshi, Katie, tua ciangin ah Dimnu tawh ka tupa uh tawh, ko pen tu laitaka ka tupa uh pen a pu sun in ah a sam tam nai loin hong sut hoih vanglak leh nei lo lel ding hi a ci hi ve. Tua hi in ah, hih lai a bel kha li hi in ah tun, hih kha nga a phakna, kha nga a phakna hi in ah, Jesus in the Family la a thei hi ta maw. In khat lak lai ning in tua tawh amah mawtaw sunga tuan nak leh hua teddy bear pen a deih pen hi, ahih manin ah tawi lo a, tu nuam lo hi leh kilawm in ah, bangbang hi leh tawmcik khat tu khawng i neih ciang a pute pen mi bang nawn lo simsim hi ta in ah, tute vai a kigen ciang a kihai simsim hi ta in ah, ka lawmte khat Indian banga police, IPS, Indian Police Service ci in ah, India buppi a lai a kidemna ah amah a siam manin ah, Indian Police Service ulianpi suak in ah, tu nih nei in ah, kei tute pen leitungah a hoih pen tute hi, ci mah ci e. Mawk peuhmah, min zong a ci ciat kei diam ci leh, mite a tawh kiteh thei ding hi lo, kei a te hoihte hi ci e maw. Tawmcik khat bel a kibuai siat mah hi. Tun zong zingsang a FaceTime ah a thawh khit ciang ka muh kei leh a kilungkim mel nawn lo. Lai Siangtho sim zawh, thunget zawh ciang khatvei bang a kimu nuam hi in ah, bang hang a thosak nai lo bang a kici nuam hi ta hi ve. In ah, tunai a ka lai simna panin ah a kisam pha deuh ka sak tam lo, point tam lo kong lakkhiat om in ah, tua tam lo kong lakkhiat pen a thu a bel dawimangpa in ah America khangnote lakah gal dona nei in ah, tua a gal dona pen a simtham a gal dona, the Quiet War kici maw. Galdona a kammal bel tua a thulu tua hi in, a hiang ken tawmcik khat ei et theih dingin ah hong koih ing in ah, how Satan is tempting our young people. Tulai-a America a khangnote a dingin ah dawimangpa in ah i khangnote bangci hong khemsak hiam cih pen ah pleasure, pumpi si le sa nopsakna pen khatna koih dingin ah feel good sak ding ci maw, nopsa ding. Tua entertainment pen deih khopin hih peuh leng, tua a entertainment pen in a ngaihsutna uh control ta ding ahih man, Pasian thu ahi zong, na hoih ahi zong, tua lam peuhpeuh ngaihsun nawn lo a, a ngaihsutna uh pen tua banga entertainment addict suaksak hi a ci nuam ahi ve. Khatna in maw, point khatna pen in ah nopsakna bekbek, a gentehna in ah, video game ahih leh zong uang zaw sem, movie ahih leh zong uang zaw sem, tua bang ahih manin ah tua feel good bek hi loin, highest form of entertainment tua pia nuam ahih manin, tua in ah amau ngaihsutna pen thutak lamah pai sangin ah distraction, pialsak, lam pialsak, tua ngaihsutna nei hi ci. A nihna, destroy the idea of absolute truth. Thuman thutak cih om hi cih pen tua siatsak ding. Bang hang hiam cih leh tua siasak peuh leh na khempeuh pen i ut bang gamtat ding cihna piang thei e. Tua ahih manin hih lai-ah tua thuman thutak a om, a gentehna in ah Pasian om hi. Pasian in ah deihna, mihing deihna nei-in hong piangsak a, hong piangsakpa deihna bang i gamtat ciangin ah ei lawhcing a, hong piangsakpa deih loh bang i gamtat ciangin ah ei a dingin haksatna hi ci ahi zongin, tua thutak pen tulai in ah thutak bangin ah kigen nuam nawn loin allergic to truth. Thutak pen bangmah thupi sim nawn lohna koih ding, tua hi leh Lai Siangtho nangawn pen tuhun a zat theih nawn lo hi. Lai Siangtho pen tuhun a ding hi nawn lo hi cihna lungsim a pai theih nangin ah tua ngaihsutna om hi. Tua ciangin ah, okay. Hong pai kei leh. Okay, hih lai-ah redefine identity maw. Na hihna tak pen tua gender issue khawng hong om kikkikna pen, nangmah Pasian in hong piansakna, nu maw pa maw na hihna pen, tua pen hi loin ah reprogram nuam ding, teelsak zaw ding cih lungsim pen tua neisak ding cih maw. Amau tua i neihsak theih nadingin ah mihing pen Pasian piang pan a piang i hih lam detach cih ciangin Pasian tawh khen thei peuh leng i ut le nu pen pa suaksak thei ding, pa pen nu suaksak thei ding cih lungsim om hi ci maw. Tua ahih manin ah Pasian tawh ama dena Pasian sungah kei ama ta ka hi, ka lung a kim hi, Pasian in pa a hong bawl, Pasian in nu a hong bawl ka lungkim hi cihna pen lakhia leng cihna hi. Tua ahih manin, tua bang ahih manin ah amau mel le puam pianzia panin ah maw, amau identity pen bawl sawm ahi ve hi pen in. Tua bangah a hih sawm ciang a gentehna in mel hoihte khawng kilunglut in, a mel hoih lote khawng bang hang a piang ka hiam ci nuam e maw. Tua bang lakah nuntakna om ahih man, nuntakna Pasian tawh pha loin nang kua na hi hiam cih pen kitel banga ei le ei kitel hangin, banga kisangkip thei lo hi cih tua a gen nuam hi ei. Pen a bana pen, okay. Amau a zuih nop uh celebrities i cihte khawng, lasiamte khawng, movie star te khawng ahi zong, ahih kei leh sports stars te khawng ahi zong, tuate pen sangsak dingin, tuate in ah nu le pa kikal khawng, banga mawtaw hoih penpen khawng, inn hoih penpen khawng lak nuam e. Tuate le amau self worship kici. Kei amaute, amau pen thupi kisa lua ta ahih man, amau le amau a kibia ding zah a, tua bang lungsim neisak ahih man, tua a zuite khempeuh in zong tua bangin ah ki-engin ei mahmah zong tua bangte kihi nuam hi ci maw. Tua bek hi loin ah innkuan pen khenkham ding, innkuan siasak ding, innkuan a siat theihtheih nading a vaihawm dingin, Nu le pate kilem lo dingin, tua ciangin zi le pasal kikhenna, promote divorce maw. Ina, i tate khawng khual se lo a, kikhen ziau ding, court a pai ziau dingin, sign thuh peuh leng kikhen hi lel, kici-in, a yang tamkhamsak ahih lam kuaman gen lo hi ci maw. Mihing lungtang tamkhamsak, maban a ding siasak ahih lam kuaman kingaihsun lo hi. Dawimangpa in innkuan pen tamkhamsak thei peuh leng, nupa kal tamsak peuh leng, ahih kei leh pa lakhia in, numei dang khawng tawh lunglutsakin koihkhia thei peuh leng, tua hileh a maban ding uh a tate a tute khang nangawn sia ding hi cih tua ngaihsutna piangsak hi ci. Tua bek hi loin ah, a bana pen ah, mawhna pen bangmah thu in ngaihsun ken ci ve, thupi ngaihsun ken. Lampial ziau bangin, ahih kei leh na tungah ninom khat nulkhiat ding bang lelin mawhna pen thupi ngaihsun ken. Tua hangin ah a hoih lo pen a hoih lama genna, a hoih pen a hoih lo lama genna ong leh om gawp e. Maw, tuhun tak cianga good pen evil ci-in, evil pen good, tua lai-a paipai mawk ei ve. Tua bang dinmuna dingin ah, tua ahih manin ah entertainment khawng deih khop a, movie khawng en, banga nopsak nading teng a et et khit uh ciang a sung uh hawm deuhdeuh ci ve, amau sung. Amau sung hawm deuhdeuh ahih manin ah, amau bangci ding e, thutak le itna cih zong tel thei nawn loin, tua bangin ah khangnote om hi ci. Ute naute, tuni-in ah hih lai-ah bang hanga tua teng hong gen samsam ka hiam cih leh, i gam sung tu laitakah i maban nuntakna i et ciangin ah, i awlmawh ding khangno lakah zong, tua bang lampi tawn nuam, a gentehna in ah, nidangin ah, nidangin ah ci-in nih hong gen, i lawmten media ten a na hong laksak laitakin ah gentehna hong gen ning in ah, Australia khangno tangval khat in ah, sia, breakfast Melbourne ah 2012 ka pai masak pen ah, breakfast kong nekpih nuam ci, pai. Breakfast ka nekna uh ah hawk kihoho kai ve uh ah, aman ah, e maw sia, jean pen tua a vang om zengzangte pen maw, a vang tampi omte, tuate pen ken hoih sa lua lei ci ve. Lei in ah ka van lakah koih. Zomi Nam Ni ciangah ten ding ci. Koih. Zong teng pah ngam lo ci e. Ka nu in ah ka van na phek lek in ah, a tua a vang zengzang pen mu in, ka laisai, hih pen zusa nek maw? A bangin a nek vangsak, a keih vangsak hiam ci-in a thak sitset ka ten nai lo. Ka nu na zial in ah na pai ci e. Tulai-a thupisak khenkhat khawng, tua hih, tua a vangte pawl khawng, puana a vang cihte khawng, 1980 le cih a bei ding kuan lamah, hih rock singers a-ha kicite om ahi ve. AHA, a-ha. Tuate khat in ah bangci hih kha hiam cih leh, aman ah tua acid pen a jean tungah tusak kha in, tua a tuksak khakna mun pen vang in ah, a van pen, a vang pen aman bangmah a behlap nang nei pak lo ahih ciangah khui ziuzia ve. A tua tawh la a sak leh ka laisai, jean vang pah zangzang ahi ve. Maw. Tua ahih man sam zong met khelh cih om nawn lo. Met mai leng zong style khat hi mai. Ko a dingah lametna om lai e maw, met mai leng zong. Tua bang laka teng ahih man, tua laka tengte a dingin ah a thupi mahmah khat pen, en nuntakpih thu i neih kei leh, mi cih bangbanga i paipai leh a tawpna thuman thutak pen zong, a dik pen zong dik lo a hong musak dingin, a dik lo pen zong a dik pen a hong musak ding ahi ve ua. Tulai-a maw, tuate bang kihih lel in ah bangmah, bangmah a kisim nawn lo hi. A gentehna in ah, nungak khat in ah, zu ka dawn patna pen lawmte i birthday ah ka pai ci. Ka va pai leh, tua a birthday ah ka pai pen, Amau zu nak dawn nuam lo, dawn sawm lua kisa, a bunga na koih nawn lo in ah, phelkhai a bucket ah a zu teng na sung khin in ah, tua pen haipi a hong suah pah ci. Ken dawn lo ka cih leh, na dawn pat ni hi hen ci. Ka dawn pat ni hi leh zong ka nu ka pate in hong phal kenteh, kei zong hih birthday hong sim pak hi ing in ah, a dawn ding a hong pai hi keng a cih leh, nong pai veve ci in ah ka lu panin hong buak suk uh ci. Tua bang laka teng hi hang. Maw, tua mah bang nu le pa, tua banga a dawn zoh uh ciang, a pasal khat tawh, a numei khat tawh, tawm khat lam loh phamawh ci e, kilena lam cih khawng. Tua kilena lam zawh ciang kinaih tetek. Maw, nang kua na cih zong kitel lopi a. Tulai a Mangte pan one night stand a cih uh kammal piang ei ve. Zan khat thu a kimu in zong lum khawm suk lel. Lupna khat a giakin a zing ciang a a luppih pen zong tel mel lo a kikhen in, tua bang laka nungta ahih manin ah, tua hanga Hollywood pana a piangthak ci ni in ah, amah khalam a piangthak taktak hi. A moral reform a nei pa khat in ah, zi kua hiam nei ahi ve man. Zi kua hiam a neih zawh tak cianga, hih mahmah kei mihing a zi kua ka neih mana a phatuam hi kei in ah, a kitel tak cianga aman hih ci a ci ahi ve. Leitungah zi khek toto a, maw, mawhna pen ut banga bawl toto dingte pen uital tawh kibang hi ci hi man. Tua ahih man tuni a i gen nop tak pen, kong gen nop tak pen Joshua khang deih ka hi ve. Joshua khang maw, Pasian in ah Joshua khang ei lakah hong piansak nadingin Joshua khangte tam lo hong gen sawm ing. A taktaka saupi hi in, tawmcik khat gen hong sawm ing in ah. Khatna, Joshua khangte in ah khalama gam a neih uh phawk hi ci nuam hi ve. Joshua khang, khangno dingte in ah Joshua tawh a kibanga khang kizom ding khalamah. Maw, Mosi khang hi nawn lo. Mosi hun bei ta, Joshua khang. Bang hanga hih hong teel ka hiam cih leh, i nu i pate Mosi khang bangin tuat ding hi leng, maw, amau haksatna tawh, gimna tawh, San Tuipi khawng kanpih, gamkeu lakah hong lutpih. Tua banga, tua Joshua khang pen America tung khang, tuate in ah bang nei hiam cih leh, khalama gam, spiritual heritage nih gen nuam ka hi ve tua lai-ah. Khatna, Joshua dingin good leadership Moses nei ahi ve man. A etteh ding Mosi nei gige. Maw, Mosi ka nasempa a si ta in, nang tho in, ci ve Pasian in. Tuni in ah ute naute, khatna, khalama gam i cih pen, tuni a tua khangno makaite zong hi thei, i pastorte zong hi thei, na nu zong hi thei, na pa zong hi thei. Pawlkhatte in ah tua khalam makaihna, spiritual leadership pen khatna, tuate etteh ding nei hi hang. Bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, etteh ding na neih kei leh, ahi lo lote etteh kha ding na hi ve. Etteh ding pen a hoih na teel un, tua hi kei leh. Hih lai-ah khangno khat in, American khangno khat in ah, Tom Cruise pen hoih, Tom Cruise pen hoih sa lua e. Maw, The Top Gun khawnga Mission Impossible pa pen hoih sa lua i tak cianga, a room teng khempeuh ah Tom Cruise i a man teng tak in ah, a tawpna a man bang gen hiam cih leh, kei amah tawh kiteng ka hi ve ci e. A man tawh kiten thei lah hi lo a. Tulai hih kong gen ciang hong behlap pak leng. Tua Paris a Eiffel Tower maw. Tausangpi pen Eiffel Tower kici hia. Eiffel Tower. Tua tawh ka kiteng a ci numei khat om ahi ve. Tua tawh court marriage a bawl khat numei khat om ahi ve. A tua pen hoih, a bangci a hoihsa pasal a nei thei hiam thei lo. Pasal khat leuleu in ah, UK a pasal khat in ah, a laptop pen thu le la a et et ciang a ka laptop mah hoih pen ci-in court ah pai-in a laptop tawh kitenna lai bawl e. Tua thutak a om not kei le maw. Singkhawng tawh kiteng ding, laptop tawh kiteng ding maw. Kua, America kitenpih ding tam ngel ve tua hi leh. America hih lai-a suangpi tawh kiteng bang zong hong om mawh lo ding ahi ve. Maw, leitunga suang khat kitung bialbual dinga a gol mahmah ahih mawk manin, tua in kong gen nop bang hiam cih leh, khalama etteh ding a hoih na teel uh a om leh, tuate etteh kawma kikhang ahi ve. Tua pen Joshua khang kilamna hi. A nihna, khalamah mihing nuntakna i nu i pa hi thei, i siate khat zong hi thei. Khalama tuikhuk nei, maw, khalama kha an hong pia, tua khalama gam nei. Bang hanga tuikhuk gen ka hiam cih leh, Piancil 26na ah Isaac in ah a pa Abraham i tuikhuk tawhsa Philistine ten a na vukcip pen mun thum hong to kik ahi ve. Tuni-in ah tua sermon hong gen sawm hi keng in ah, a hiang ka sermon redigging, maw, redigging our forefathers' well cih hiam khat ka sermon YouTube ah om in cin. Tua pen ah bang gen ka hiam cih leh, i nu i pa hiam thungen mi na nei uh leh, tua na pu hi mai thei, na pa'n thu ngen lo mai thei. Ahih kei leh na pi zong hi zaw mai thei. Tua bang a neite a dingin ah Pasian in ah nang nuai-ah nang luah ding, na tawh kik ding, na claim ding tuikhuk hong koihsaksa om hi ci kei ve. Tua hanga tua Isaac in ah ka pa tawhsa tuikhukte ci-in to kik in ah, tua a tawh kikna tektek pen khalamah Pasian in ei zong i nuntakna i zuih theih ding mi pawlkhat na na koih in ah, amau kha nuntakna pawlkhatte laipil hi se lo ahi. A hiang kha sungah pil ahi ve ua. Kha sunga pilna nei tua bangte maw, tua pen i gen nop hi in ah khatna. A nihna, they are commissioned by the Lord ci nuam hi hang. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, pai un la luah un. Luah ding, na sikna tantan uh no a hi ding ci e. Aman Pasian in ah kong piak khin hi ci e ve a gam pen. Ute naute, Pasian in maw, kha thu ah zong, Efesa lian 1na, vantungah kha thuphate Pasian in hong pia khin ta hi ci-in ah, a hianga i sikna tantan ei a hi ve. Na sik kei leh hong pia khin napi nang a hi tuan lo ahi ve. Maw, guah hong zuk ciang a dawhte ah teng hi in ah, a dawh kha lote in ah a guah zukzuk khang tang kha lo ve. Tua ahih manin tuni-a bang gen nuam hiam cih leh hih lai-ah, a gam a let ding dan Pasian in ah pia khol e, Euphrates ci ei ve tua a tung lamah. Tua ciang a nitumna lamah Mediterranean. Tua ciangin a nisuahna lamah tua Gulf, Arabian Gulf. Solomon hun lai nangawna tua zahtan na uk ban lo ahi ve. Pasian in a piak gam taktak pen. Ahi hang Pasian in ah Israel-te kiangah tuate kong pia hi ci-in, tun na na ciamteh ding uh khat uh. A piak khit pen pai-a ten ding hi ziau lo ahi ve. Do ding hi mawk e. A gam pen maw, piaksa hi. Ahi hangin ah sik ding, do ding, la ding. Tua thusim khat om ahi ve. Khalamah gal do ding ahi ve. Maw, khalamah gal do ding. Joshua khang mite pen khalamah gal do mite hi. Amau Pasian ciamsa lametna tawh sik ngama a do ngamte hi. Tua ahih manin thumvei sinsen Pasian in ah hong thahat inla hang in. A Joshua zong patau mahmah hi mai thei. Pasian in a lungtang thei ahi ve. Tua hanga Joshua in a kisap mahmah, tua i simna munah thumvei thahat inla hang in bang hang ci hiam cih leh, sep ding om hi, na luah dingte lian hi maw. Ute naute, tuni-in ah na na tel ding khat uh pen, khami cihte khawng zong lum hithiat a khami cih om thei lo ve. Maw, supna tampi om e. Supna i cih ciang antanna sawtpi pawlkhat in tang. Mi thunget sanga sawt thu ngen zaw ci ahi zong, Lai Siangtho nak sim zaw ci ahi zong, amau mawhna pan na taikhia teitei cih khawng ahi zong, maw, nungak lai tangval lai-a Melhoih pipi, mi in zong luppih ding khawnga zoltang hial. Ahi hang a ut lo hi lo. Pasian zahtak mana na tai teitei cihte khawng. Pasian in ah tuni-a claim ngam ding. Tuni-a zong i deih pah khat pen, tutung i khawmpi ah nuam ei, ka laisai. Tutung a i khawmpi pen nuam ta kei cih tawh i tawp bek ding hi lo in ah, tutung khawmpi panin ah ka zi ding, ka pasal ding, thunget ka pan ta hi ci ding e maw. Thunget ka pan ta hi. Pawlkhat hit list bangah a om dekdek om mai thei nei ve ua. Bang hang hiam cih leh a kumin naih to ta i man maw. Ko maw tua, banga, banga tua la, True Love, oh, True Love Waits movement pen ah Lamka ah khangno khoppi lianpi, EBC, i sanggam EBC te khangno Lamka khawk khoppi lian mahmah khat om in ah, kei thugenpi hong sam uh e. Amau bang ci hiam cih leh, Pa Pau, tutunga thu nong gen nangah True Love Waits pen Nipi ni zingsangin nong gen ding in ah, tua nong gen zawh ciangin ah lai exercise book mun tampi a koih ahi ve, khangno tam lua ciangah koih in ah, kei Jesu min tawh ka zi neih madong ka kikem siangtho ding hi a cite sapna hong nei inla, tuate pen a min uh, a khua uh, a address uh deih ka hi uh ci. Tua pen tua lai-ah a cite zang a val na na ciamteh uh in ah, ciamteh uh in, a zi nei uh cianga tua a saite in ah lungdampihna va pia hi ve ua. Na ciamna tuni in ah na tangtun ta in kong lungdampih uh hi ci e maw. Ute naute, tua True Love Waits pen, tua movement pen bangah zong mi tampi tulai, tua mi minthang mahmah American footballer, Tim Tebow kici pen, pawlkhat in a min na za khak uh leh, Tim Tebow pen bang, amah America footballer laka, tua thagum tawh kinawkte a maw, tuate a minthang ngiat ahi ve. Ahi hang Universe, Miss Universe in ah Tim Tebow kiangah appointment ngen ahi ve zan khat hotel ah. Miss Universe pen a min zong gen dan in ah, tua nu in ah Tim Tebow kiangah, hih Tim Tebow pen tangval lai hi tua lai. Aman ah leitung bup a numei melhoih pen hi ing in ah, hih hotel ah zan khat nong giahpih thei diam ci hi ve man. Tim Tebow in, Jesu tungah kei a ki-ap mi ka hi in, Miss Universe na hi ta zong, ken nang sangin Pasian zahtak zaw ing, it zaw ing ci e maw. Aman nusia e. Nusia ngam e. Ei hi leng Miss Universe cih thadah i khua sunga a hoih pian khat in zong tuzan man ning ci leh bang i ci tam maw? Tua tak ahi ve i gen nop pen. Khalamah do ding nei hi hang maw? Nu le pa kikal zong do ni, kikem siangtho ni. I phone-te siangsak ni, i iPad-te siangsak ni. Jesu min tawh phiat ding pawlkhat phiat ni maw? Website et loh dingte en nawn lo ding e. Tua ka lawmpa ka cih ciang hiah, Phoenix a ompa pen amah Silicon Valley a a semsa hi in ah, amah na computer, tua program a, amah a pen software le hardware lama siam hi. Ka computer Guwahati ah sia hi ve. Tua pen amah phone, "Hey Ed," ka ci leh, "Yes." "Ka laptop buai veng aw," ka ci leh, "I'm going to log in myself to your laptop. Will you accept it?" ci e. Ka et leh a screen ah Ed Aw hi na min pen, Edward Aw. Accept maw, accept lo maw ci. Accept ka ci leh, tua ciang a man ah A buaina teng koi le, koi teng, koi bangci hong buaina hiam ci-in ah, aman hua Phoenix pana Guwahati a ka sabuai tunga ka laptop pen tok mang hi. A laisai. Tu laitaka zong maw, Covenant Eyes kici movement khat om ahi ve, Covenant Eyes. Ka mit tawh ka kiciam hi. Job a lian 31na, a neu 1na, keima in ka mit tawh nungak khat utna tawh ka et loh nadingin ka mit tawh ka kiciam hi. Tua Covenant Eyes movement pen ah nang na kipiak ding leh na laptop zong amau access ding ahi ve. Amau tawh kizom peuhpeuh. Nang ah na phone number hiam, na ID te access dingin website hoih lo na et khak ngeingei leh amau, "Hey brother, this is not good," hong ci lian ding. Tua tu laitaka zong om ahi ve. Khristian te ahi ve ua tuate zong. Leitung pen sia lua ta ahih manin ah, tu lai-a tuibuk sungah phone tawh sawtpipi a tute zong ngaihsut huai mahmah ta ahi ve. Bang dinga nai lang tut kul hiam? Maw. A bang en a, tu khinkhian a, dai deuhdeuh in lungkham huai deuhdeuh zaw ahi ve. Tua ahih manin ah, hiah Pasian in ah sawl nei maw, a sawl nei, a sawlna pen luahta un, do un, ne tang un ci e maw. Tua pen a nihna i gen nop hi. Pasian in ah a do ding, a ngah zo dingin ah, eite thupha hong pia hen. Ok, yeah, they are serious about their work. Tawmcik khat gen nuam in ah, a battery low ci hi pen. In, bangbang hi leh, kong gen nop hi lai a bang gen nuam ka hiam cih leh, Joshua in ah a gam Pasian in hong pia ta hi ciangin pai miaimuai in va la ni ci lo in ah, spies mah sawl leuleu e maw. Mi nih sawl in ah, Jericho khua a en dinga mi nih sawl e. A kulh bangci a lian, a mite bangci banga om, tua a en cian dinga, tulai hi leh research bawl zong cih thei, strategic planning bawl zong cih thei. Bangci a hih hoih pen ding hiam cih a telna dingun Joshua in mi nih sawl ahi ve. Tulai nuntakna pen ah thu kimawt gen thei nawn lo ahi ve. A hang bel a veka na smartphone uh pan ka thugen a man hi a man lo hi a ci en thei ta na hih manun ah, tulai-a upmawh thu zong kigen thei nawn lo. Tua laka teng i hih manin nuntak nang zong maw, mi gen peuhpeuh na umsuk mawk kei un la. Bang hang hiam cih leh thutak mah na na delh tangtang un maw. Ken bel, hih lai-a, Joshua i a ngimna tak pen Pasian in hong ciam khin, ciam khin mah ei. Pasian in hong zosak ning ci mah ei. A hiang mihing lam pan a hih ding pawlkhat om lai cih tel ahi ve. Bang hang a hih gei, Joshua in hih ding hiam cih leh, amah zong Kadesh Barnea a tun lai uh a, amah le Caleb bekbek in ah luah ding a ci pa ahi ve maw. Mosi in ah 12 a sawl, tu-in aman 12 kul nawn kei, nih bek, bang hang a nih sawl a? Hih lai-ah 12te lakah mi bangzah in luah theih ci hi ta? Mi nih bek in luah theih ci ahih manin Joshua in ah Jericho a luh ding uh tak ciang 10 deih nawn lo ve. Nih bek, a um ngam taktak dingte bek sawl ahi ta ve. Maw, ute naute, tuni-in ah khuapi luh sawm ahi ta ve ua. Khuapi luh ding. A kulh bangci a lian, galkap teng koi a om, tua hoih taka kansakin, tua hanga Rahab nangawn, Rahab pen in ah bang na na ci hiam cih leh, Santuipi nong kan uh ka za uh in ka lungtang uh. A za khempeuh kumpipa a kipanin ah, a neu pen dong ka lungtang uh tui suak khin. Maw, lauhna tawh kidim khin. Tua ciangin kumpi nih a banah nong thah to uh, nong zawh to uh ciangin hih gam a mi teng khempeuh in ah kote pen a lau khin. Israel-te hong tuntun ni pen hong luah ni hi ci a lau khin ka hi uh ci gen e. Khatna, tua a kan, thukan ten bel ka laisai. En i do ma amau a tai dinga kithawi sa. Zong a sisi hi tai ve ua. A pai ma nangawn ua a kisih bawl hi tai ve ua amau. Tua a muh ciang le aman Rahab in ah tua ni ciangin kei le ka innkuanpihte hong honkhia un. Na Pasian uh ka um hi ci ei ve man. Ute naute, tuni-in ah hih lai-a Rahab pen i Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu pian nading khanggui ah zong ama min hong kihel e. Aw, Jericho gam mi, ama khatna a mihihna, a race pen ah Judah mi hi lo. Jericho mi i cih ciang Philistine mi maw, Jebusite maw, kua hiam gen danin a site tam lua i ciang parasite maw ci zen e. Parasite ci bel na khat hi maw. Tuate maw thei lo. Ahi hang amah khatna a mihihna Israel mi hi lo. A nihna a profession pen numei kizuak hi ci ciate. Tua a kizuak numei pen Jesu khanggui a hong pai ding pen hi thei vet lo ve. Ahi hang hehpihna in na na tuam khin e maw. Ute naute, tuni-a Jesu in numei kizuak nangawn mi pampaihte khawng a tat nadingin Rahab sisan khawng hong tawn ahi ve. Tua ahih man hih lai-ah upna tawh na na zong uh a, a banah a lian thumna penah ka deihna mun mahmah khat hi in ah, San Tuipi hong kan lai un bang ci hiam cih leh Mosi Pasian in ah na thiangkhut pen vik leteh a tui kikhen ding hi. Kikhen in ah zankhua huih nungin tua a lei pen tuipi nuai lian a lei pen buan man tawh kidim ding ahih man huih in zankhua mut manin lei keu suak hi ci. Lei keu ah paisuak uh hi. Hih lai a lian thumna hong tun uh tak ciangin vik masak ding om lo. Hih lai-ah siate a dingin zong, kei a ding, pastor a dingin zong upna tawh kisai lian mahmah khat. Pasian bawmzawngte, tua siampite pen tong 200 a, 2000 a pai masa dingin, bang hanga pai masa dinga tong 2000? Mi teng, mi tampi ahih cianga mi muh theih ding, a paina lam uh a theih nadingun khatna. Ute naute, kiphagai khina maw, i veka kiphagai khina khalam makaihna pen siate zong a tuam khat, mi neih loh khat na na neih ding uh kisam om ahi ve. Tua hi kei le maw, kiphagai khin. Pawlkhat bang i nupite khawng in ah hong pha bek hi loin hong makhel in hong hawmthaw in, nang tua lai na om lai maw zen aw, hong ci hi ta e. Tong 2000 in na masa ding uh hi. Tua pen baih lo e. Tulai bel a madawk ding kisam mahmah ta maw. Khatna, tua siampite in ah Jordan gun pen April kha lak hi leh kilawm ahi ve, tua a kan uh. April kha lakah Jordan gun pen khang gige ahi ve. Tua a khan laitak a piautak tanah maw, a lui hong let. Tua laitakah amau Pasian bawmzawngte pen in pai dingin a khe uh tuansuk ding ci e tui sung. Mawk peuhmah. Zankhua huih mutsak a lei keu San Tuipi ah. Ahi hang Jordan gun hong kan uh ciang a pai masate bang mit si kiaikuai tam maw thei lo. Ko lama i sanggam Thahdote cih dan le phana ding hai maw, hoih, hoih, hoih mawk ding hiam maw cihna hi ei maw. Pai in ah tua siampite in a khe uh a totsuk ciangin ah a tui hong kikhen ding hi ci ei ve Pasian. Ute naute, hih lai-a a pai ngamna tak uh, a makaite in a tot masak manin ah tuan in a totna a tot uh leh tui kikhen bek hi loin a lei na keu ahi ve. Tua hi ve a lamdanna. Tua ahih manin hih Pasian pen Jordan ah kei zong, maw, Jordan gun ah kei zong va pha ing, a tui zong inn tan puak va nei ka hi ve. A Jordan gun tui pen mi khawng in ah a en nop khak le ci in ah, papi khat bang in ah hih ci-a en in Jordan gun tui hi zen maw, ci e. Mizo gam ah ka nite khua ka va lah leh, ka nite khua pen a vak khia khol lo khua khat hi in ah, Jordan gun cih peuhmah Sia Pau Pu tung kenteh, Jerusalem khawngkhawng a gen vantung hi lo maw tuate, ci e. Lei-a om lai hi lam bang zong thei lo. Amau ngaihsutna Jordan gun khen lamah i cih pen, amau pen hua lai-ah Jordan gun a kan ding kisa e maw. Bangbang hi leh tua bel thu tuam e. Tuansuk ngam ahi ve ua lamdanna. Tuansuk in a tuatsuk bek hi loin Israel mi pen million 1 val ahi ta ve tua ciang. Tua tengin a kan khit madong a Pasian bawm zawngte in ah lui laizang a ding ding hi ci ahi ve. A pai ding khempeuh in a pai khit ciang a, tun mi tengin a kan khit ciang, tua Pasian bawmte ding, a zawngte ding lai. Joshua kiangah Pasian in ah, tua a lui sungah Pasian bawm zawngte dinna munah suangtum 12 phut unla, tua mah bangin suangtum 12 pen hong puakhia unla, a banah lui pangah 12 na phut ding hi ci maw. Tua hangah hih lai-ah Jordan gun kanna le tua ciangin they are making history ka cih hih mun tak ei. Na tate un ni khat ni ciang hih suangtumte bang cihnopna hiam hong cih hun ciangin, Pasian in ei Israelte Jordan gun i kan ding ciangin lei keusak a, suangtum hih suangte tua Topa nasepna lamdang ciamtehna hi na ci ding uh hi ci e maw. Pasian pen a ciamteh, mi a ciamtehsak Pasian hi. Nang nuntakna zong Topa in na lamdang a bawl a ciamteh mi kisam ahi ve. Tua ahih manin hih lai-ah tua Topa Pasian in ah na lamdang bawlsak a lian ngana i hih tawh zo, a zo ding hi hangin. A lian ngana ah Gilgal kici hong tung in ah, Gilgal hong tun tak uh ciangah Pasian in ah tua Egypt pana hong pai lai uh a kum 20 tung khempeuh, kum 20 tung khempeuh a vek uh a sisak ahi ve. Gamkeu lakah kum 20 nuai teng vunat loh maw, circumcision kihih nai lo. Amau pen tua gamkeu lakah a vaksuk vaktoh na lakah piang vive ahih manin ah Topa in ah Joshua kiangah vunatna na hih ding hi ci ahi ve. Israel pasal khempeuh, kum 20 nuai khempeuh, Joshua le Caleb lo buang, tua lai-ah vunatna om ahi ve. Tuni-in ah tua bang hangah hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in tua ama khalam gam i luah nangah i si le sa deihna pen attan ding deih e. Ciamtehna hi ve hi zong. Mosi in ah Pasian in Israelte pikhia dingin, lakhia dingin a zi Zipporah kiangah, kei Pasian in hong sawl hi ci a ciah ciangah, a zi tawh a tate tawh Egypt lam hong ciah ciangah a Lai Siangtho sim le uh cin, Pasian kha vantungmi in Mosi that dingin delh hi ci mawk e. Tua pen, tua thu a om tak ciang Mosi in ah tua a tapate nih a vun uh tua zan, a zanzan ah atsak. Tua ciangah Pasian in Mosi pen bangah a thah nading pan khawlsak e. Tuni-in bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Sia Mung in ah, Doctor Lian Sian Mung in ah put to death cih kammal hong zat na ciamteh lai uh hiam? Korintu a lian 3 a neu 5na pan a sisak un cih kammal pen maw, i nuntakna kha thu ah i gualzawh nadingin nu le pa kikal luk kilunggulhna, muhdahna, maisak theih lohna, ahih kei leh kilangbawlna ahi zong, tuate sisak un ci e maw. A hang bel a taktak a Pasian mite lakah tuate a sisa om ding e. Mumbai tawh tawmcik hong gente pak leng. Mumbai ah meileng na tuan khak uh leh kei tamvei tuang het keng in ah, Mumbai, Bombay kici pen ah mi tam lua ahih ciang a, a gentehna in next station ah kum ding i hih leh hih pan a i kipat kei leh kikum man lo. Cihnopna, minute 20 khawng peuhmah mi i phut kholh kei le kikum man lo, i kum nadingah. Khatvei kei zong tua dana pai kha kei ve. Tua banga a kiphutna, Mumbai pen, India pen mi tam mahmah in. Kua hiam min, mi tam lua hi ciang, khapi ah zong India te teng ta in te ci sese ne tam lua ta hi ciang. Tam lua sak man bel hi. Kong gen nop tak pen, pasal khat tua meilenga ten a tuan nak le a lawmta li, amau zum a kah uh cianga meileng tuangin nai 2 bang meileng tuang uh ahih mana, tua sum kitah uh e maw, kimawlna, sum kitahna, laithai kimawlna nei ei ve ua. Tua pen amah tua banga a kimawl gige khat pen, zan khat Pasian thugenna va pai leh, ki-apna sap tak cianga lungtang sungah, Pasian aw, kei tuni-a nang nong sap ka tel in ci-in amah le amah na ki-ap e. A zing cianga tua a meileng sungah tuang, a lawm tenah, a lawm thum tenah, a kikap nading mah a phe pen hawm, a manah ken khut nei nawn lo, ci e. A cih leh a lawmten a khut laksakin, hih na khut ahi ve leh, a bang dingah khut nei nawn lo ci na hia, a cih leh, ken zan nitak ka khut Jesu tung ap khin ta. Hih a ding om nawn lo ci e maw. Ka khutte Jesu tungah ka na ap khin ta in, hih bangah kimawl nading ken khut nei nawn keng, hong theisiam un ci e. Tua na khenkhat a sih kul ahi ve. Attan kul ahi ve. Hih lai-a vun atna i cih mawk pen pasal zahmawh atna bel hi. Ahi zongin ah Pasian hih lai-a i zat nop tak pen leitung si le sa lunggulhna i sih nading pawlkhat om hi. Ute naute, Pasian zat a taktaka Pasian in hong zat tohtoh ding i deih leh sih tohtoh kul e. Si zel, hing zel, si zel, hing zel tawh kisai mihing lamah om nuam mahmah. Ahi hangin a si toto. Tua hanga Jesu Khrist ah Pasian sungah i nuntakna kisel a, leitungah i nuntakna pen i nuntak lai hangin mawhna thu ah a si-in kituat ta un. Maw, a si-in kingaihsun un ci a sawltak Paul in. Tua pen a gen nuam hi hang. I zawh nangah galdona. Jericho lulh bang nangah Jericho phul sese a, a dang khat pan pai thei lo hiam cih dotna om nuam mahmah. A hang bel Israel-te i a lampi hong totna pen uh ah, Pasian in a lamlahna a totna pen uh ah, Jericho pen phul loh theih loh dingah om ahi ve. A khangah tua tuipi si, ahih kei leh si tuipi, Dead Sea pen om in ah. Naupang khat, naupang Sunday school ah dotna om ahi ve. A teacher pa in ah, "Who killed Dead Sea?" a cih leh, naupangten a question pen tel mel lo. "Not my father." Naupangten, khat in ah, "It's not my mother, okay?" ci. "Who killed Dead Sea?" ci kei. "Dead Sea kua thah hiam?" a cih leh, "Ko innkuan hi kei ung," ci e maw. A taktaka, Dead Sea kill itself. Dead Sea pen amah le amah kithat ahi ve. A hang bel amah luangkhia nawn lo ahih man maw, amah le amah ci suak lel e. Tuni in ah i nuntakna zong i luankhiat kei le bel, na luankhiat kei uh leh zong namsia mai. Tua ciang nek theih loh suak ding maw. Tua pen thu tuam. Tua Dead Sea kiangah hong kan uh ahi ve. Tua hong kanna mun uh pen Dead Sea kiang ahi ve, tua Jericho khuapi pen. Jericho khuapi pen tang khuapi ahi ve. Khuapi masa pen pawl a kigen hi, leitung bup ah. Tua khuapi ahih mawk manin amau tua zo masa leh a dang teng zawh nading a gate ah om ahi ve ua, a gatekeeper ahi ve, Jericho te. Tuate a zawh nak, tua teng cim a cih nak leh, tua Israel gam sung promised land ah a om teng pen nam neu cikcik hi ta, zawhsa hi. Huate a zawh kei uh leh hih lai-a te, a sunga te zong zawh zawh loh pha ding ahih man, zawh masak ding hong do masa hi ve ua. Do dan nam tuam mahmah hi. Hih lai-a a gal do dan uh, Israel ten sit ahih kei leh tei maw, tua tawh do lo in ah thumanna tawh do e. A khuapi ni khat ni-a khatvei kimkot. Siampite in ah pengkul a mut hang a dangte kuamah pau lo ding ci ci ciate. Ei pawl hi leng i pau nop ding dan, min pau lo ding a cih ciang kipau nuam sese. Mi million khat khawng na ngaihsun le uh cin pau ngaihna zong a om hi lo. Tua million khat khawng pai in ah hih lai-a a kulh tung pan ah a en, a koko zong om ding ahi ve. Tua a kulh tung pan, a hang bel a kulh pen sakol leng nih kipelh thei a lian ahi ve. Tua hangah tua Rahab zong tua a kulh bang pen inn suak ahih man, amah tua a kulh banga teng ahi ve Rahab zong. Tua ahih mana tua lai-a a kulh kongkhak khawng pan en dingin na ta zena luailuai aw a ci tawh. Amau pau vet lo, ni guk sung khatvei, a ni sagih a sagih vei kimkot in. Tua ciangah Pasian in siampite in awng un a cih ciang deih khop a awt leh a kulh cim ahi ve. Ute naute, tua awt pen hua lai-a Jericho kulh sakol leng nih a kipelh thei a, mite in tenna a neih theih tua innpi pen, innpi ci ding kulhpi pen cim zihziah lel. Rahab a movie bawlte in zong Rahab inn pen aman ah puansan khat na khai lingleng ahih man ama a teng cim lo leh sese. Aw, Pasian pen inn lama a pan kei leh, a tona Topa pan kei leh, Pasian pen a tona a kipna hong pan nak leh puansan khat a khai upna tawh a na khai pen Rahab inn suak ta e. Ama inn sunga a nu a pa a om teng suak ta e, a dang teng si e maw. Tuni ni galdona ah thumanna kisam ei. Maw, thumanna kisam ei. I galhiam pen Pasian upna tawh hong zawhpih ding hi ci-a i sik ngamna tak hi ei. Topa, tuni-in ah na thu mang ding. Tua ciangin gualzawhna pen Topa a hi, ei a hi lo. Gualzawhna pen Topa ahih manin Topa in hong zawhpih ding hi ci-a tua sik ngamna pen tua lian mahmah, kisam mahmah. Tua ahih manin tuni-a i gennop i zawh nadingah leitung nuntakna ah Joshua khang upna ah kizom thei lai hi. Joshua khang gui-ah kei zong nungak khat, tangval khat, tu zingin ah Lutnute, tua ciang hiah Mung le Vungte tawh breakfast ka nekna uh ah tangthu khat na gen kei ve, ka na gen pak pen zong khangnote a dinga gen, kong gen ningin tua tawh hong zo ningin ah. Walter Trobisch kici ei ve, a laibu gelhpa pen. Walter, WAL maw, TER, Walter. Trobisch pen TROBISH maw. Walter Trobisch. Walter Trobisch i laibu tampi gelh in ah, kei ko pawlin ka na simsak mahmah uh. A diak a khangno vai tam lua ahih ciangah, tua lai-a a gelh pen tangthu hoih mahmah khat gelh ahi ve. Aman ah Pasian a it mahmah khangno makai, maw, khangno makai, biakna khangno makai le Pasian a it mahmah nungak khat kiteng dinga kiciam khin, lai zong suang khin, biakinn ah zong a kiten ni ding uh kiseh khin. Amaute nih zong Pasian sungah lungdam ahih man mite in zong muang it uh. Ahih leh tua pasalpa in ah zan khat a kiten nang uh kal 3 khawngin sam ta. A hel dinga va pai ei ve. A va pai leh a nungak pen amah bek a na om. A nu a pa teng khual na zin khin. Summer break ahih man ka nu ka pate khual zin ta ci. Aw, nang bek a om maw ci leh he ci. Tua a tutu sawt lo a guah zu zu in ah nai 11 tan zong khawl lo a zu. Giak ding maw, giak lo ding maw, giak ding maw, giak lo ding maw ci a lungsim om ahi ve amah zong. Giak leng bang a ci ta, giak leng bek hi lo in ah, kal 3 zawh ciangah kiteng veve ding, tu zan in ah lumkhawm leng bang a ci tam cih bang a pasalpa lungsim a bel na na om to khin ta hi ding hi ven. A numei kiangah hi ci a ci ei ve. Na nu na pate khualzin a, nang bek om cin a, kei zong kei bek hi nga, zong a sawt lo a kiteng ding hi ciang, tuzan hong giakin lumkhawm leng maw, lumkhawm leng bangci na sa hiam ci ei ve. A numei dawnna ei ve ka deih. A numei pen in ah, a pasal min pen, a numei min pen mangngilh in, a pasal min pen thei ing. Willie ci ei ve. WILLIE maw. Willie. Ka nungak tung in ah ka piangthak in. Ka nungak no tung pan a ka lungsim a om pen ahih leh, ka kiten ni uh ciangin mopuan silh a, biakinn sunga a aisle maw hi, biakinn sunga a lampi ah, altar ah ka pai ciangin tua mopuan, ka mopuan kang bangmah nin a om loh bangin, nu le pa vai-ah nin om lo siang sitset a pai ding a lunggulh ka hi hi. Tua hangin ah khatna ah no, lupkhop ding no kong ci hi. A nihna ah mi tungah ka kipiak loh, ka kamsiamna maw, ka maitaina, ka khut ka khe, mi ka huhna ka zat sa vive hi. Ahi hang tuni taka nong nget pen, ka body part pen maw, zahmawh, ka zahmawh pen ka pasal tung bek a ka piak ding a ka na kep hi. Ka lungtang khempeuh tawh ka it ngiat tua tungah ka piak ding a ka kep hi. Tua hangin a second a no. A thumna, September kha cianga, April, September kha cianga ama a tangthu hi. September kha cianga April mina san kilkel a khum mahmah ding pen, bang dinga nang tu April kha a nek sawm na hiam ci ei ve man. Cihnopna, honeymoon i zat ciang i ut bangin nu le pa ah kikawm mah ni. Bang dinga tu nang a sialpi a nek sawm na hiam ci ei ve. Tua numeinu dinna pen ahi ve ka deih. Khristian numei, Khristian pasal, Pasian zahtak mana nu le pa kikal nangawna a na dingkip tiuteu kei maw. Topa, nang mana nong ka pasal ding, ka zi ding, tua pen tak nong piak madong, nang zahtakna in ka na kikem siangtho ding hi, a cite maw. Khat, Joshua khangah kei kihel ning, galdo ding nei ing. Ka university ah ka sepna galdo ding tam mahmah, tua lakah Pasian thu tawh do ning a cite zong sam nuam e maw. Ute naute, i khawmpi tua a bei ding hi ta i man. I khawmpi ah a met taktak nading pen na Jordan gun upna tawh kan ngam in maw. Upna tawh kan ngam in. A tui khang mah in teh. Kua hong tai lo ding a ci mah ni teh. A iang upna tawh a sik uh ciangin Topa in leikeu a totsak bangin ah, tuni in ah tua dingin ah zong kisam nuam hi hang. Kong gen kholh hi kei in ah, ahi hang tua i worship team te, tua a hing biakna cih pen maw. A hing biakna i cih pen, Topa biakna zong hi kawm in ah, san in ah, kei ka nuntakna Pasian zahtakna tawh Joshua khang kizom dingin ki-ap ing a cite hi a mai hong pai ding na hi ve ua. Worship team te, hong pai kawmkawm un la.